Ajépa iporã péicha káda día jajotopa mbykymíramo jepe jajepy'amongetami hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ha ko'ág̃a otoka ñande ñakonsideramiéta la vida de Abraham, de Abraham, de Sarai ha Agar. Kuehe pevénko ñamombe'u kuri mba'épa ojehu chupekuéra la justamente la oñepyrũ rupi ojapo hikuái la ha'ekuéra oipotaháicha las kósa. Ha ko capítulo 16 de Génesis, versículos 5 al 9 pengo omombe'u ñandéve péicha, 16, 5 al 9. Upérõ Sarai he'i Abrahámpe, Nde ári ho'a jejahéi ha'e ojapóva cherehe. Ame'ẽ ndéve che rembiguái ne kuñarã ha ko'ág̃a ojechávo hyeguasuha oñembohory cherehe. Ñandejára te'i mávapa ojapo ivaíva, ndépa térãpa che. Abraham he'i chupe, Ha'e hína ne rembiguái, eñeñanduka chupe. Aipóramo Sarái ojopy hendive ha upévare ha'e okañy ha oho mombyry. Ñandejára remimbou katu ojuhu chupe yvy ojeiko'ỹháme, péva pe desiértope, peteĩ ykua ypýpe, péva pe ykua oĩva sur rapépe, ha oporandu chupe, Agar, Sarái rembiguái, mamóguipa reju ha mamópa reho? Ha'e he'i chupe, Akañy ajúvo che jára Sáragui. Ajépa iñinteresánte. Ha'e odispara oúi hína japorosérõ g̃uarã la de la presencia de su patrona de Sarai. Ha Ñandejára ndahesarái chugui amo yvy pe desiértope, pe avave, mavave yvypóra oiko'ỹha upépe oho peteĩ ánhel de Dios oreko hese misericordia. Ha omba'eporandu chupe, Ndépa máva? Ha moõpa reho? Moõguipa reju? La pe ánhel ndaha'éi la ndoikuaái amoõguipa ha'e ou ni moõpa oho. Ha'e oikuaasénte hína orrekonosépa ha'e mávapa en realidad la Agar. Ha'e hesaráike ha'e esklávanteha. Ha'e hesaráike ha'e peteĩ tembiguaimínteha. Ha'e oñepyrũ ijorgullósa. Oñepyrũ la hyeguasúvo ha'e oñembohorýma, ojerovu ha en vez que oñeumilla, En vez de oraci Ñandejára ko'ág̃a he'i che oikóta chegui la sy de una gran nación. Ñandejára upéicha opromete Abrahámpe ha Abraham rupi ohupytýta chupe la bendición hína ko'ág̃a ha'e oñepyrũ ojerovu. Aníkena che irũ ñande jejapo péichati. Ñandejára ñanderovasáramo ñañakãitymínte ha de manera humilde y sencilla ñañeha'ã jejapópe Ñandejára rembipota. Ñande ñarrekonoséva que ñande siervo ha sierva de Dios mínteha. Ha upéicha ñarrekonosévo Ñandejára ñanderovasáta ha ñanemombaretéta ikatu hag̃uáicha ñamohu'ã porã la ñande rekove ko yvy apére. Ko árape Ñandejára tanderovasa ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.